Vamos a crear una máscara con texto combinada con una fotografía. En primer lugar, hemos escogido esta foto. Vamos a crear un nuevo layer de ajuste. En este caso, vamos a elegir threshold y podemos darle el nivel de ajuste que nosotros deseamos. Presiono OK y se me creó un nuevo layer que es el layer de ajuste que yo seleccioné. Vamos a ir al menú donde dice layer y vamos a realizar un flatter image. Luego voy a seleccionar mi herramienta de texto y voy a tipear la frase que yo desee. Le voy a dar un tamaño. El tipo de letra tiene que ser un tipo de letra grueso para poderlo combinar con el layer que se encuentra en la parte de atrás. Entonces tengo mi layer de texto y tengo mi layer del background. Voy a desactivar mi layer de texto. Voy a ir a la herramienta de selección mágica y voy a seleccionar todo mi background. En este momento tengo seleccionado el background. Voy a la selección de texto que tengo y voy a crear una máscara. Y ya tengo creada mi máscara combinada con la fotografía que yo elegí. En este momento voy a desactivar el background, voy a crear un nuevo layer, lo voy a situar en la parte de atrás y voy a darle un gradiente. Como ven, ya tengo mi proyecto. En este caso lo puedo combinar con el tipo de gradiente que yo desee. Como nos damos cuenta, podemos escoger el background que yo elija. Asimismo, puedo seleccionar mi layer de texto y voy a la opción de Blending Options y puedo darle una sombra a mi proyecto, a mi texto. Voy a Drop Shadow y como ven puedo darle a cada uno de puedo seleccionar cada uno de los de las viñetas que tenemos ahí. Presiono OK y listo. Ya tengo mi proyecto de texto combinado con máscara y fotografía.